Rɛy ruacä Kuɔth tëë mi ca gɔ̱r nɛnɛ. Nɛmɛ ca gɔ̱r kä Peter nhiam ciök 2 bäth 8, wa nyuuth cucä Kritho. Ɛn ruacä ca latdɛ ruacä lo̱ŋ kɛ kui̱dan. Ca wä nɛnɛ kä ciök 18 puɔ̱nydɛ. Kä bäth 18, ciök 2 bäth 18, ɛ jɛn ɛnɛ. Kuany, luaarɛ rɔ kua̱rkun. Kuany, luaarɛ rɔ kua̱rkun kɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A ci mɔ a kua̱r tin gɔw tin kɔ̱c lo̱ckiɛn kärɔ̱, amäni kua̱r tin ruac ɛ jiäk. Ɛn ɛmɔ ba cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ mi ruut raan. Kɔn canɛ ti kɛ ruɔt wa cäŋ ram mi lät mi jiäk bi go̱r bi pälikä. Cäŋ lätdɛ mi jiäk bi go̱r bi pälikä, bi lɔcdi bi pal piny bi ti gua̱a̱thdan ɛ ti thi̱n. Ci bi gaak kɛ jɛ. Ci lɔcdu ci bi kam nhial kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ji̱ mi lɔcdu bi kam nhial bi pa̱a̱r bä yɛn ɛ jɛ. Bi cian ba ciaŋ jiäknɛ. Kual la̱r kɔn wä nɛnɛ. Yɛn pa̱nykun ŋa̱cɛ mi jiäk kä ŋa̱cɛ mi gɔaa. Wa luɔth kä kɛn diaal, kuäär ɛn gɔaa kamɛ jɛ luthdɛ, kuäär ɛn jiäk bä kamɛ jɛ luthdɛ. Kɛ ɣöö kɛn bi ri kulɛ gɛɛr ɛ cärkiɛn. Ti ti kɛ ti ca lar ɛ Kuoth ɣöö dee kɔn kɛ la̱t rɛy lo̱nyɛ kɔn. Kuany, kɔn kɛ kɔn kuany. Luaarɛ rɔ kua̱rkun kɛ luth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A ci mɔ a kua̱r tin gɔw tin kɔ̱c lo̱ckiɛn kärɔ̱, amäni kua̱r tin ruac ɛ jiäk. Ɛn nɔmɔ ba cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ji̱ mi ruut raan ti bɛc bɛɛc kɛ ɣöö tiimɛ Kuoth.